Isiamen buçu ayet aro Kur'ani. Isiamen aver perspektiva, vallahi billahi, skroz yaver Muhammed Abduhu, Fahruddin Errazi, Bayraktar Bayraklı avdiyetano, Taberi avdiyetano Andre, Zemakhsheri avdiyetano, Zemakhsheri tano amensar avdiye. Muhammed Rida tano amensar avdiye, ne? Koji si amen panda. Znači, akala jaka mufesirja, kova nanete arakenlen ko svako amaro tefsiri kova rakljovala keres, oski amende koro ma rakljove na sekva šo me mislima najviše kova tano araklo tefsiri, hajde te šunaftu men, kasi si ko ket? Ibn Kesir. Bravo. Ibn Kesir. Ibn Kesir, bravo. Najviše koro ma Ibn Kesir, soske, opučive soske, Ibn Kesir delingamenge bizo pare. Ki Makedonija, asana, valla delingele bizo pare Ibn Kesir. O Ibn Kesir sile jek tomi mislava ko bosansko, a gelli ili dujtane. Ko bortane, Gülhan? Ko македонско тане штар. Ko makedonsko šta, ko bosansko duj mislava. Па ко босанско тано јек исима, ама наџанава дујто. Ja. O Ibn Kesir, original leskoro tefsirita no najhalica dežđiko dešu duj tomijataro Ibn Kesir. O tefsiri original leskoro tefsiri, ama dikena odea verzija so araklovala ko amare kera, kova diningamenge bizo pare odetani bud kratko verzijataro Ibn Kesir. Inače Ibn Kesir, ket kergao tefsiri, oftano od temelitaro tefsiru rivaje. Znači tefsiri kova kergev obrazložinjape rivayetensar, tefsiri kova obrazložinjape hadisensar, tefsiri kova sine uslovi kol влескоро времето во Израилија, тефсири кова Андрей силе јаудиско илими, што ја менѓакава пароавала, ама ленчитинен исима е клиле скоро босанско казивању вјеровјесника. Че не насарка кера Реми. Тароква куркоме свако часи кет киклував канав појеклил МК презентиринав јеклила кате кова требала те раклевол кемари библиотека ке. Затешајте халовен ма пошукак, не? Казивање у вјеровесника Ибн Кесир. Читине е пегамберингер историјата. Лен адава лил тано јектоми лил ен паро китапитано. Лен олил емчитин Библија, скерен споредба е Библијаја, значи Матева керавака на 80%, ама 70% тано тари Библија линдо е пегамберенгере историја. Казивање у вјеровјесника Ибн Кефир. Кој се армангела шајтелеле? Те читинел, читин јумле, интересантно лил, помире прва почетна бершакет почмингјуми историја пегамберенгерите читина, морате ваќе рафту мен ги очачипе, лескери историја читингјум, второ пегамберија, и си буќа интересантна, шукарите читинел, месава керава, читинента. Ибн Кесир ескоро тефсиритано ривае, значи тефсири коватано хадисенсар базири на лапе, и овсине лесте условија тоа. Свакој е каети, без разлика о хадиси кобори достојно или кобор на неверодостојно, а раклевала колескоро китапи, воедно тари Библија исјамен аргументија, јаудиска, таро јаудиска китапија исјамен вакери векодова тефсири. Шајшун јола ту котумаре кана харица кана пазаре мамен учинаја ленгоро да учибе или бе читинаја ленгоро учибе, апсолутно ленгоро да учитибе читинаја, соске јаудиенге да си не бичал до јек дини, одва монотеистичко дини, е Хазрети Мусаске да си не о дини монотеистичко, е Хазрети Иса алейхиссалам ескоро да дини си не монотеистичко дини, јани теухиди си не јек. Јакаватане Аллах ескере динја од после монародо, сар менинге од после монародо, сар до денге коленгоро паќа ибе, јани менинге од дини. Кова иншаллах авдиеда, какерала афита рамарода дини у ислами, кобори пало пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, пало велескоро мерибе авдусутне амаре алимија менинге од ова оригиналност е динескору, јако исјамен јек оригинал китапи, јако исјамен
китапи кога на не пипимо, кога на не сате ваќерам на не нешто сменимо, ама наштисине агер Јашар Нуриевски скоро лафи, интересантно лафи, наштисине Мустафа Исламоглу исто аква лафи вакералале, Ибн Теймие да исто аква лафи вакерала, ја верда алим акла лафи вакерена, читингјум лендар иман гјарчилосар дипнот кими годи, наштисине е Куранете менинен, е Куранеске наштисине те мени веленгера етија наштисине. Јани о емевие керала пелафи. O emevije naštisine o Kurani temeninen, naštisine ayetite dodainen, naštisine ayetiti kade. Ama kok hadisi şaysine vakirala temeninen, hem ko hadisi şaysine te dodainen, hem te ikalen. O doleskeda ola kergele ko vakti emevijengoro o hadisi lela pesar je duito ajarte vakirav izvori исламескоро о хадиси е пегамберескоро Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем ескоро. Додека живдинге о асхабија, додека живдинге о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, јек извори сине исламеске, одова сине о Курани азимушан. Оџа котар леа кал аргументија. Бухари хадис коркорилено о хадистаро Бухарија. Кет о Hazreti kada amaro peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem paşlola angleder Omeri betano angleder trindi vete naquele dunjaja rodela jek kalemi em jek lil te pishinel nešto o Hazreti Omeri nadela leski adava aquela maden leski adava momentalno i nasvalo na janela sokerala lafi odoleske maden leski te pishinel i vakela amenge diken директно, оригинално лафи Хазрети Омер скоро вакерава. А менге доволно извор тано о Курани азимушан. Значи, акалеја сомангавате вакерав, ко вакти е пегамбере скоро јек извор сине Куране скоро, не? Јек извор едине скоро сине, а да васине о Курани азимушан, не? Паломери пегамбере скоро, ко асхабија да сине јек извори од васине о Курани азимушан, ке да авена и династијата Роемевие Ола соске наштите додаинен нешто ко Курани, наштите додаинен, наштити калентаро аетија, тега ни ола пробинге е хадисен сар те додаинен нешто ко Ислам. И ола керено хадисија сар дуито извор е исламескоро. А кана дали се месалде ду извор е исламескере? Котар со црпинаја джандипе? На, иси. Панда нешто легализири мој. Пало пегамбери, пало ashabija so kerge o kijas i ijma el ulema odoleske dame akval lindor taro ayeti yamenge agar prezideringe akava ayeti yamen agar halilem o ayeti etiullah ve etiur rasul ve ulul emri minkum. Znači keren itaati Allaheske keren itaati Allaheske peygambereske hem lengere učime Манушенге. Па си хадис јагата. Ел улемау варасатул анбија. Учиме манушата не замени која е пегамберенгере. Кобор сакава ваздинге е учиме манушен. Значи дикен е учиме манушен ангеле коранго замена е пегамберенгери затешај олакет кава керен јек лафи алава лафи товол акцептиримо ко дини ки религија. И одолеске да постем суиклило у извор е Куранескоро кова сине јек, у извор е Исламескоро кова сине јек, пало одва и клиле ко повише изворја. Хадисија, учиме мануша, кијас иджма, алуаменге изворјане, кола одоте и чивдо, и са одова, после ми клиаменге о месхепија, различно месхепи, различна дикибе ко различна месхепија, и сиамен одвоибе ко месхепија, ко правцоја, одвоибе ко акаицко халоибе, Значи одвоибе ко ибадети хало ибадете скоро, одвоибе ко акаид, ко амаро пакаибе девле сар трблате халовај девле, одоте акатеди и сјамен баре проблемија ко ислами и ако адва сади келапе аменге сар едноставно у ислами и јек тачно, ислами тано јек, ама машкар аменде машкар учења која са одова одвоина амен. И сакава авола кој ки емевиско династија. Од четврток почминаја јек буд важно проекти. Шај читинген ко TikTok ја, не? О проекти ви киналапе о панле странице
исламескер историјакер. Значи, о панле страница, о кале странице ме макеравален. Значи, адала историја ка кера лафи кова аменде машкар ко романи популација, ме накераватари босанско, кераватари романи популација воопшто на не кердо лафи или па воопшто аменге на не презентиримо. Аменге историја и презентирими, ама одеја историја сар аменге уидингја ко амаре кана или па историја кова амен манглем тешуна, ема аменге уидингја ко амаре кана. Асавки историја амен туменге предаинаја, додека амен у четврток ко Ромапрес есев гюлеја, почминаја бут важно проекти, историја, исламескери, опанле странице историјакере. Соске бизи акаја, ајарва ке до бизо историско дикибе, амаро акаид, амаро паке ибе нашти правилно тежал. Бизо историско дикибе, амен нашти о хадисите халјова. Бизо историско дикибе, амен нашти о Кураните халјова. Бизо пенџари бе историјакоро, амен нашти објективција това. Кет керава објективција, значи амен ка нашти ко право те дика. Објективци манушкова нацидала тари сави страна. Објект, објективно дикибе. Објективно нацидава нија каленгери, ни околенгери. Од четврток почминала одеја од ова програма. Свако четврток оламен, таровто сати, кога кате кој спомниме о шие, кога кате кој спомниме о шие кед и кловена, кој спомниме кедо суние и кловена, кед и кловена о селефие, кед и кловена о вехабие, кед и кловена о ханефие, кед и кловена о матуридие, кед и кловена о шафие, о хамбелие. Значи сакава пало мерибе пегамбере скоро сар емсоски кловена савке правција ко ислами. Ќе акава мангавате вакеравда да ко ислами на невише салде жалосно со 99% ходжаларија Авдиева керена на неамен јек извори таро исламикова црпинаја џандипе, него ли сјамен тринџи коштар изворија котар со црпинаја џандипе, одла тринштар изворија тане о Курани, о хадиси, иџмахем, кијас, аква учингем, дикен, аква учингем неки школа, ме учингем ли аква ки школа, никој може да ходжа, аква не гиринела, ходжа, аква на џанал, палален ме 100% аква саџанава. Ме аква ки школа, ако предмет ја учингемне, ангол мире професори аква испитија дингемнен која пушлеаме. Ама од послен кед леате читине објективно дживдипе и исламе скоро. Мате цидетари нисави страна, мате ове идеологисти, значи те цидетари ек идеологија, мате ове фанатичари. Амен, Авдио дини кергемне саријех фудбалско клуби, Бајер Мюншен, Мит Леверкузен, значи на матес, амен нагар кергем одини. Те динга о Бајер Мюншен гол те о Ханефиско месепи те ракле хадиси, о Шафиско кавешел на о Шафиско да каракелје. Овда камангел гол те да. И амен добором фанатичарија улем, туменки историја исламескери акава на џаненале, ки амари традиција, муслиманско традиција, наки романи, ки муслиманско традиција со ке миро обрачитано харица повише дикела, ко кораја си някава услови. Те на не о ром и ромни, таро исто мезхепи, на керала пе муслиман или муслиманка. Таро исто мезхепи, јани о кораја на дела си не печија и еке шафијаске. Шафиско месебес. Значи ти у джамутро шафиско месепи, а и борите ханефиско месепи на делала сине, печијана дела сине од орига. Значи за теовен кобрако, ром и ромни, джиодоте дикена сине, со дикена сине, те шај теовен таро исто месхепи, јани теовен, ја ханефие, ја шафие, мате мешинене хамбелиенса, мате мешинене, дикена кобор фанатико ја улем коакава. И си дучу жолафи, сао имамија джана јакава самено, о обична народо акава джана јале, сопратина у ислами, и вакераја си на јарту менге, шајте потврдинен тумен мангјакате сарине со дикенаман. Амен ајар вакераја сине, те јек шафија и клилу имами, те клдинел у имами, амен палидесте наштите панда амен. Кој джанал лакава? Нели? Кава амен кога гелем ки умра, 2000-те години, кед гелем ки умра, те и шафиско месепи, те и хамбелиско месепи, палидесте наштите. Точно ти таровер месепи, амен упралесте наштите панда, амен, тоест о намази упралесте
палало дова имами нашти те кылдинар. Соске одова имами морат ол Ханефија. Акама амен макерео Ханефија ракерија. Пралален на керавала фитару шафија. Амен. О Ханефија аква тумари годи перајале сине џијан лидер некобор берша на джанава дали пандо ходжалари акава употребинена, ама ме аква менингјум откет лилум товав објективци. Значи товав матеци дафтари нисави страна. Одолески да кед некогаш ман шуненама не саве мире ходжаларија или па не саве слободно мануша кога шуненамен ко TikTok или ко социјална мрежа, наштите халовен соју и мери, дали тано шија, дали тано суннија, дали тано суфија, пралален е шијенде и сине шукарбуќа. Пралален е сунниенде и сине шукарбуќа. Пралален е селефиенде и сине шукарбуќа. Пралален сека си сине шукар. Читинен дик. Ме агар дикава. Ме читинава, че те шукар, те ми го на те шукар. Акава и си. Те ми годи мири интелигенцијата ри ми годи халили калавле. Те мири интелигенција на халило одова на наштите лавле со ке нареслям интелигенција од джодоте. Ме ке чунава мире професорен. Ке спреминава ту менге да дерси. Пример, јек миро моментално најмангло ходжа кога мешунавали ле практикуинавале ко свако миро кери белафита, но Мустафа Исламов. Мустафа Исламов те халјовеле требала капацитетите ро интелигенцијата оваме. Ме нахалјовава, кет авава джико степени те нахалјовавле на негиринавале. На вакерава сто кералаве акавалави. Јашар Нури Öztürk. Англидер трианда беш ме шунама Јашар Нури. Ме барилумо доле ходжај. Значи, ама рокер барило доле ходжај. Вакерава. Амен шунаја сине е традиционалисте, каса барилем амен. Коле ходженцар барило ама рокер. Саакава джанем. Прво ходжа со амен шунаја лесине, кога си намен контакт додолјоđe, Џуббели Ахмед, јектаро најбаре традиционалисти. Ден денес шунава Џуббели Ахмеде. Шунава масава Џуббели Ахмедески. Ден денес. Ака и најбари контратаро Џуббели Ахмед шунавале. И најбари контра. Джанена ли којтано? Јашар Нури Öztürk. Значи темелно традиционалисти. Џуббели Ахмед темелно традиционалисти. Суфија. Тоске аменава јатаро суфистичко кер. Суфија. Маква темелно рационалисти. Јашар Нури Öztürk. Контра. Ама шунен. Шунен е дуенда шунен. Читинен е дуенда. Кавал јек диве кет кавакерен. Кој си некој право? Дали о Јашар Нури Öztürk или Џуббели Ахмед? Месо тумен гјака на вакерава. Ко миро предавање. Шунен са е ходжен. Шунен са е давечиен. Шунен царинен. Мама кере накава наджанела, мама кере накава без везе керела лафи. Мена сум се родила ходже, маджан ко ходже и мери нанеле брада машуненле. И силе кравата библијаши там. Кравата ге библијаши. Нанеле брада пали лесте намази накол. Маджан одоте намази. Нава керава ме асавко нешто. Ме керава шунен. Шунен правале. Те али интелигенција јек диве каде но право нека скоро. Кет кабариол интелигенција. Те на качова менги ајар. И те ачилен да ајар одоле пак ја имнаја. Ој мери. Оhođo и мери на мангела те мери налтумен. Оhođo и мери мангела само те далтумен ја вер перспектива. А калеа е тен саравдие со кој налем. А каја перспектива на раклевола се века. А каја перспектива лен ла чимен ла ки джепа. Кај било ки джепа, чимен ла кате лево, десно, кај било. Јек диве кавол кет кај калектари джепа. Кава ке ага на требала мангја кава. Кет кераја семинарија, кет ме керава семинарија, кет ме шунава семинарија. Ме са шунавален, са. Ко моменти ша со одова предејнело семинари, на нема интересантно или на не корисно ко може. Ама чивавале ки ми джепа, кавол диве кет ле скоро лафи со ова керјале, ка требал ки му живото ки ми пракса одовате практикуинавле. Ја каваджа наватаро миро приватно дживди песоамен дживди нај. Значи амен ке циклова јасино хадисија, ке циклова јасино аетија. Амена ја соакано професорија кате керела менгела фитаро акавакова. Код ова време ја размисли на јасине и тумен да садне со Геленко школе. Тари математика, кет керела сине лафи.
таро квадратуре, таро наженава со таро дропке или наженава со старака ни математика, ман на синема ки школа, тева крафту менге джико основно училиште пало 2 теологија и на синема математика. Аме на кога ќе со потребно, ама авдие дикава кобори потребно манги и математика. Авдие дикава кобори манги потребно и физика. Авдие дикава кобори потребно манги и географија. Авдие дикава кобори потребно манги и биологија. Кодова време тебе кере биологија сиклова. Правилен бизио биологија мен наштите джана оману шекане органи, наштите те халовакава. Бизо географија мен на ете джана о градоја. Амен на ете джана кобор континентија и си амен ја кава случин јапем амаре хоџенге. Ојег дерсија кава случин јапем анге. Оhođa Kerala Lafi, vallahi pučnumle, Kosovo kontinenti Arakljovala i Mekka. Što? Nema odgovor. Kosovo kontinenti Arakljovala i Mekka, neka pišinen mangja kanal muslimanja. Kosovo kontinenti. Азија. Браво, Азија. Буте Женева керге Савосо Керала бакана акава оđala? Дик Азија. Акава савке муслимања потребно јамеке. Право, соски си проблеми баш акава. И граница меѓу Африка и Азија. Ама Азија там. Не? Или Азијско полуостров. Браво. Ама дикена кобори потребно амен. Јек хоđа. Ингелела ки умра, ингелела ко хач, ингелела ки Мека, свако диве керела и Мека светот хан, ама наџанела ко саво континенти Араклјовала. Верујнен, ма валлахи биллахи таллахи. Јакана? И од ова хоđа, аџи керена тумен ге дерсити и керат? Аџи керена од ова хоđа тумен те воспитинал тумен? Тум наџанела воопшто тари географија ништо? А некогаш асаја ко социјална мрежа ке пучената родизија, ктаро главна градоја, кај Раклјовена главна граде, колата не главна гради и ред на женава со праварена кала е основе амаре. Шајкодова време ва кергем натребала менге, ама авдие, те халове и историја е арапенгери, бизи лакоро географска положба, бизо лакере дизја, кобор дизјасине, саве дизјасине. Амен, наштите халова историја. Правилно историја, амен наштите халова. Амен те на джанглем е византицон, амен те на джанглем е римјанен. Амен, свакарака ќе о муслимања, иншалла ки сака е историја, со авалу у четврток, о панле страници историја кере са и поврзимо акалеа, о римјања, тане цивилизација ја буд по англетаро Арапија, о византиција кола куѓек и Сирија, тане буд по англе, Александар Македонски кова амен, о македонција джанајале джаненали со ке остану англе дерови саве серам. Која цивилизација, кова култура? Джаладжи Индија. Те туа кава на джанглян, со ке ленде синејек цивилизација, постојнала си неманушикани цивилизација, од послен ке давало ислами само со керела модернизирала од цивилизација. Јани стабилизиринала, чивала темелија од оле цивилизацијаке. Ама иншаллах од вака спомнина ко амаре дерсија. Панда на почминген, акава сино почетак амаро за те халјова амен. Ачилем ко суретул Бекаре. Не би ово ке исто по шукар телет ке чаша панини со секи случај. На шунгола шукар или шунгола му крлохарица греби. Понекогаш шуко, ама тушај комото те стоперине де ке хари пауза, за те шаите добине значи кова па те продолжине од дерси со ке шукола нормално моите те моменти. На харцам. Дајат ми ги селами претходно со ке наштите кочина нормално ко керала оhođa вази, значи баро селами сарненги. Споделили некој слушај пред почнало хоđa за тоа волко време, значи секаске афи керен со наши секаске да више камера со сајта не заузиме, то мен значи со една некате опрајла вечка овен дело, а екура не стара дали се бепески, значи заузимете на около блокира, дали скоро се бепи мазамери на менге, хоđa те нам спремно бујрун. Бесим спремно, дали то мен си спремна, гигантична аетија, авер перспективе, авер гоѓа, авер джамија, авер ударака права авдие.
Ани интересантно нешто, иншалла, валла и билла бут интересантна ајде. Значи, на видина па неквар за сваки случај тоголамен хари редослед, значи сарсува кераја да о Лукман ка читинал македонски, о Рафаели ка читинал германски, о Романи Софра босански, о Бак Енсус ка читинал италијанско, значи сјамен панда јек барбари павди. Тамам. Амаре прала исто со мангена аверда чибија, шај слободно, аверда чибија, те читинен. А чилем, кај чилем? Кова еди? Ајде бујрум, тефсирџие. Бекаре де шуштарто. Куранџие, Тефсирџарко. браво. Девами. Англеджај. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم جماعة المسلمين الله يذكر رحمتي الله يذكر بركتي الله يذكر مغفرتي وبرال تمنده وبرال أمنده نكول إن شاء الله Kur'ane skoro hidayeti upravo tu mende, upravo amende to inšallah. Ja Rabbi, kera meno dolendar koji o Kur'ani pravilno ka čitina, kera meno dolendar koji o Kur'ani pravilno ka halova, kera meno dolendar koji o Kur'ani pravilno ki praksa kana, yani ka dživlja kera. Kera en lafitaro suratul Bekare deshu shtarto ajeti acilem komuna fikoja jabi. Wallah jelle shanuhu ko suratul Bekare taro oftoto ajeti počminala te objasnil munafikon sinala taro oftoto ajeti. Ajde Romani Sofra neka počinil neka citirala menge o ajeti taro oftoto jiko deshu shtarto te jana i tematika kaj sije. Znači Ima ljudi koji govore verujemo u Allaha i onaj svijet, a oni nisu vjernici. Oni nastoje Ok, poharite džav, neli poharite čtinal da bi objasnil. Ok, izvini čeralar. Jer me mislim đum te džavre doa mislim đum arika stajna. Jek delo samo ka podsjetinav, a kja dipnot ja taro ajetija, затешајто правила мари годи, а канакет како вако дешу штарто ајети. Океј, само шајте пандем пе микрофонија кало праља старе, jer нешто шушкини ем на шунџола изгледа шукар. Има људи кои говоре верујемо у Аллаха и онај свет, a oni nisu vernici. Znači, o prvo svojstvo i prvo karakteristika je ke munafikosке рисои, кола вакерена амен пакјаја ко девел, ама ко чачи пе ова на пакјана. Продолжинаја? Беко, тутар шушки дела, беко. На Андор Реми. Андор Реми авелако. Океј, ака најмирно мислинава. Не, манде чадојта на микрофони. Ека на шукартике. Рафаел, ачав доко Рафаел, ја. Океј. Они настоje преварити Аллаха и они кои верују. Значи, мунафикве пандек својства, кана дуито свој силен. Сој, ола пробинена пеховавен хеме верникон, хеме Аллахе. Значи, мунафикоскоро својство, не сарко хадиси сламенси лемлен, трин, кет керела лафи ховавала, не керела пе кој манети, набешала колафи. Три наменџана јаре, најали. Ама дико Аллах на кобор својство ја мунафикоске реко, Курани јази мушани објасни оваре. Продолжи наја, од трито својство. А они и не знајучи само себе варају. Продолжи наја од дешто. Njihova srca su bolesna, a Allah njihovu bolest još povećava. Од трито својство мунафикоско речено насвало колескоро калби. Амено окова дерсива кергем сакава. Олата не насвалеко калбија.
Соја насвале љубоморе, егоизам, мунафиклуко, дедикодулуко, са лошка, лај насвалеко, лај психичка насвале. Од ова, окова курко мислама дека вакеркем, кај о авер својство јеке мунафикоско. Јавер ем ховајбе, дикено ховајбе ка спомнал. Njih čeka bolna patnja zato što lažu. О соске ола ховавена, значи ола ховавена. Дешто ајети џаје? А дешо е? Ке два керова пеленге пазинен манен неред кипув. Амен објаснингем која нела неред кипув? Окова курко, која нела неред кипув? Кој се тинала Петар окова курко дерси? Он неред кипув анела окова кој на дживдинела е Куранеја. Окова кој дживдинела адетенсар, окова кој дживдинела традициенсар, окова кој дживдинела пире наџанава со пире папоскере традициенсар, ова нела неред. Аменге олава керна. Подбинела неморали. Олава керна охоџо и мери анела неред. Соске читинава Курани? Соске пробинава Куранејат и дживдинав? Соске мангава Кураните си кававтумен и неретанава? Ја, неретанава соске пагава тумаре традиције, неретанава соске пагава тумаре адетија. И ке амен туменги вакераја, манен нерет, макерен нерет ке ја пув, олава керна со, амен, амен кераја оредо, тумена не на нерет. Амен ге вакерена. Продолжи наја. A kad te nastavini pezar, a u istinu oni nered siju, ali ne opažaju. Аква ети пазинен, значи аква ети чивенне дипнотки тумари годи. Акватано агер кердо јек фундаменти ко халојбе единескоро. Јек фундаменти ко халојбе единескоро. Продолжи наја, Беко. Шутрито канала, a kada im se kaže, verujte kao što pravi ljudi veruju, oni odgovaraju, zar da verujemo u ono što bezumni veruju? A u istinu oni su bezumni, ali ne znaju. Значи, дикена кобор своја објаснила Аллах Джелешануху е мунафикон ко Курани азимушани. И продолжинела акале аетенсар. Отавдие продолжине јавер удар, правила е мунафиконги. Јавер својство, јавер карактеристика ко објаснила кана е мунафиконгери. Дешу штарто аети. Бисмиллахир-рахманир-рахим. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Кет ола каракемпе е паќавутненцар. وَإِذَا قِيلَ الَّذِينَ آمَنُوا. Кет ола каракемпе е верниконцар. Или заедничко ковен е верниконцар. قَالُوا آمَنَّا. Олакава керен, амен паќаја. Соске верниконцар да неја. Олакава керен е верниконге, амен паќаја. Амен сартуменде паќаја. Ама продолжино. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ. Ама кет каракемпе коркури пире шејтаненцар, кавакерен, со кавакерен ола, оја амен сием туменсар, значи шејтанен ге вакерла, амен сием туменсар, амен оленсар, салде алај кергем, салде хајгара кергем, чачипнаске амен ленсар, салде алај кергем. Значи, агар, инна меакум, иннема нахну мустехзиун, иннема тано чаче, ако тани морално те преведи на акова лафи чаче, со скетано е граматичко потреба за превод е Куране скоро. Јагар ме преведингум акава аети, ака нака читина леко повише чибја, емка почминате права о пенџерке амаре годјакере. Читинаја македонско. Кој? Кастар читинаја? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Алейкум селам. Кастар читинаја? Hasan Cilo. Окей.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. И кога ќе се сретнат со оние кои веруваат, зборуваат, ние веруваме, а кога пак ќе се најдат насамо со шејтаните своји, зборуваат. Да, ние сме со вас, само се исмевавме на вистина. Садакаллахул азим. Океј, читинаја германско. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Каста читинаја. Mohammed Assad. Ајде. Und wenn Sie jenen begegnen, die Glauben erlangen haben, versichern Sie, wir glauben, wie ihr glaubt. Aber wenn Sie sich allein mit Ihren üblen Antrieben befinden, sagen Sie, wahrlich, wir sind mit euch. Wir haben nur gespottet. Ja. Океј, Джаја босанско. Бисмиле. Када сусретну оне кои верују, говоре: веруемо, а чим остану насамо са шејтанима своим, говоре: ми смо с вама, ми се само ругамо. Италијанско. Бак Весус. Bismillahirrahmanirrahim. Quanto i contrano il credente dicano crediamo, ma quanto sono da soli con i loro demoni dicano inverno siamo da vostri, noi facciamo che burlarci di loro. Sadaqallahu al-azim. И силија верчипили на те на Джаја вајта. Дика е очи скоро саочи бјатано о исто превод кердо, значи сличната не преводија. И амен ке читинге макаваети, валла ева керавату менге читинге макаваети, панлема амарекана, панлема марегоѓа, продолжињем акаети шунгемле. О хоџе, ко худбе акава аети, ко дерсија акава аети, те напретирна, ама 80% таро муслимања, таро верникија шунгем акава аети. Со шунгем, значи ко таро суретул Бекаре одешу штарто аети вакерла. وإذا لكل الذين آمنوا قالوا آمنا. Значи, и дека нас сочи, о прво читибе таро Курани, ки позадина манде ки ми годи и си нешто. Со мантериналаман мате халуава каваети. Одеја позадина требала те чистинала прво. Со и одеја позадина, а каваети предходно со ске спомнингум читинаја мунафиконге и амен продолжинаја барабар мунафиконги акала аети те читинале. И со ке читинаја акала аети мунафиконге тега ни амари годи панли готово. Панло. Панли амари годи. Соске чигум ки ми позадина ки ми годи ко мире унта вуст сарва кирала пе до германско. Унта бевуст. Unterbewusstsein. Unterbewusst и симас од ова. Соске читинавале мунафиконге и ме макерава квајти воопшто на нема потреба мансар те араклевел. Аме на калајти ја читинајлен мунафиконге. Ама аменге никак. Ама ме ке читингум о Курани, ке ме читингум Фахрудин Ер-Рази ов акава керјаманге. Имер, шајли туте оветар јакаја група мануша. Акана, коборџене акате нажанава коборџене дикенамен, ше лутријан дали нажана кобор, мо пучи ветано. Шајли амена кала манушате ова, саме мануша имер, саме мануша кере алафи, ке цием ки џамија е верникон сар, цием сари не верникија, ке џаја кере, коркори амен сар, тега ни ачоваја маре шејтанен сар им кераја со мангаја. Халиленни, пале гутишна. وإذا لكل الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى الشياطين كت أچوايا كوركوري أماري شيطانين سار كت چيتينگو ما كوا آيتين بانجارگا ميري كيچما إمر تو دوي مويا كليا كو نارودو كت جايا كو مevlutija si kavea tu баро хоџа, ки џамија си кавеа ту баро намазчија, баро хоџа, баро ибадетчија, ама ке ачовеа те шејтанен сар, он најлошно со постојнала кереале. Кере малтлетирина те фамилија,
Кере малтретиринеа те чавен, то понашај искрос јавер кере. Кед ачовеа ту кор, или па те анаѓар повише те халова каваети, кед ачовеа кор кори тире шејтанен сар. Пегамбери, каде хади старо пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Еклафие пегамбери скоро вакерла јар. Сваколе јеке мануше и силе ле скоро шејтани. Лесте, Андреко, лесте. И силе јек шејтани. Па чак дури ко не саве хадис калила, пренесенила пе корат пирела леске о шејтани. И асхабија пучле пегамбере, ја Ресулаллах, ту со кергјан тире шејтанеа, пегамбере скоро джевапи, ме мире шејтане муслимани кергју. Ме мире шејтане, yani vospitiнгјумле. Сари не ни сјаме надла шејтанија. Кемари годи. Саве шејтанија, ко народо си каваја амен јавер, ама ке цијем коркори, ке да човаја коркори, тега ни сијем скрос јавер. Така не го пучиве. А кава аети, кај чигемле, а кава аети, каске куингемле, а кава аети, кисави корпам чигем. Со скемема керава читинаја на Курани, ја мен кергема менге некобор корпе. Англедера менде. Јакана, јека аети читинаја, а кава е кафиренге. А дуито аети читинаја, а кава е јаудиенге. Трито аети читинаја, а кава е христијаненге. Панчто аети читинаја, а кава тано е наджанава каске. Са цело Курани читинава, ко сао корпе чигју му аетија, ама ние каети манге на читингју. А туке ге корпа на чијан. А ме ајарва керава. Сао корпе фрден ненакана, је корпа керен ла англал туте и ва керен сакала аетија манге читинава. Манге. Мете халјовавле. Јакана, ке читингју макава еди бангергјами кичма. Имер туда шалито ветару мунафико. Шали туда кед ачовеа тире шејтанен сар, те мени нету, те овеа вер. Кед сијан ки џамија, чивеа туке хоџаско стадик, чивеа туке одеа џубба, кълдинеа, а кава и сијамен деко хоџаларија. Со иси, мек пути е хоџаски, а кава вакергама. Интересантно. Ке кълдинеа намази ко меками, мекамеа, тега ни од ова намази кълдинаја лед дугачко. Ем читинаја повише аетија. Соске читинаја акшам намази, јација намази, соске шужегла соја повише аетен зар, те шајко народот те си каламен, дека исјаме шужомеками, дека исјаме читинаја повише аетија, ама ке кълдинела осунетија сарикани так, осунетија. Коркори песте ког, валла им јаква приметињу. О фарзи, о хоџа дуголачиња, ако суннети, мандар посигате завршиња. Мева кергима каваи фалч. Сар су кълдинеа о фарзија, гласоја, мекамеа, мислинава, лагано, теџвидеа, а јар кълдинено суннетија ла пралале. Амен фарзија јавер, соскио фарзија јавер читине, джене, за те си кава амен. Ко народо, те си кава амен. Еке акава аети од насинолапе, асав ке манушенге. Сој, јек бутикет камангел те керел, англало народо, те си кавълпе. Керелале, шукар, ама ке требала песке, ке да човала коркори пеа, тегани менинолапе на 360 степени. Тогаш ни намази на кълдинала хоџа. Тегани намази да на кълдинаја, тачно. Тегани, амен ки џамија, манде акава случињапе, џане на тумен сарине, хоџа овакти. Ама ке џала, ке ре, споинало намази. Тари јација, таро, тева герав, тари киндија, джики јација споинала. Значи тегани, ама ко народо, си ја реа ко намази. Пралален, мева керава јек, овен сар сосиен. Мачивен туменге маске, а каледер сенцар, со меј керавале на кате, пробинава о маске е муслиманенгерете и калавлен, те перава о маске више.
Доста маскен сарамен туменге келгем, о дешушовто а етика чинела маре, сартева кера качинел ме најтен дамарија качинеле. Ja, o deshushovto a eti, ket kacitinable. Акана, амен, о муслимања, јек требала течана. Мет, ке некојаш Коране гилјада. Сусите ховалавту, меси модва и мери. Манде која како венко врда, манде ка ракени Ибраим татти се. Кашуненде. Значи те вози. Мене вакерава на мене шунава музика. Правда, авала шунаја некогаш, не? Ме шунава сине таркани. И таркани ке шунава сине, овсинеле буç жулатım. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Mav yaver, of tu sosyan. Tulan tu sosyan, agar sen but poşucu. Oven sar sosyen. Agar sen but poşucu. Sos ke te çigeni maska. Ka kelen e maskaya şayte kelen ciyek vakti. Palo dovaj maska kaperel, kedi te ol kaperel. Мева керава јаре терненге или па несаве манушенге кет пенџаренапе од почеток, од прва кет пенџаренапе, јани омурше ми џули кет пенџаренапе. Мева керава пробиненте овен одола со сиен, о правилно тумаро карактери вакере. Хем омурш, хем и џули. Сос те навакерген тумаро правилно карактери, ки покасно ситуација кај калени правилно тумари карактеристика, ке икром проблеми. Леске, пирен харица, дикен тумаре чачутне карактерија, вакерен. Меа савкосиум, меа кавасиум, миро карактерија кава иси. И одолеске ме у ислами и религија, а каваси каваламен, о Аллах каваси каваламен, со кет сием амен верникија. Амен верникија требала това, сар со сием ки џамија верникија, Agar te ova kereda vernikija. Sarsijem vernikija ko Ramazani, sarsijem ko celo masek Ramazani vernikija, agar te ova koja verda maseka vernikija. Ama žalostno amen agar ne sikav gemtumen. Agar ne sikav gemtumen. Amen sikav gemtumen ge samo ko masek Ramazani to ven vernikija. Pa soske sar sikav gem, koji krivica tumen li sin bangja kalestar. Целовкупно ситуација со дикавај муслиманенгири. Амен оводичија сием банге. Амен со тумен си кавгем тумен сием банге. Соске амен и си амен јавер маске. Соске амен туменге ко масек Рамазани керген. Јектаро масек ова највише се вапија добинаја, авријал таро масек. Лейлетул кадр па со керген. Лейлетул кадр палем таруилја до јавер раќа пошко. И одолеске у лейлетул кадр ја амен дена нетхана. Насуна нетхан. Значи, превише. Јекера каја туменге дерси и кергем, јекера каја срте кылдинен намази којилја до јавер берша. И нова година муслиманенгер. Ja, и дикена да амен сар амаре карактеристике со авдио муслимања келаја дујмуја, тано амаре ходжаларија, соске оправилно ислами, оправилно презентириве е исламе скоро тумен ге насикавке. Оправилно презентириве сој хем рамазанеске намазика кылдине, ем пало рамазани да намазика кылдине. Мануш, амен, таравија пердо, ки таравија канас, джанена со, ка перале, ама ко сабак намази, ко пладне намази, нијек мануш да не теа. Ама ки таравија каву, со ки таравија презентиринајала тумен ге сар, јек свето, па чак вакергем кој на кылдинала таравија, пошкар мате постинал. Ајдар презентација динке макалески. Пралален. Значи, асавкода кери велафија маро, а нела јек проблеми, која маро дживдибе. Кова кава ети, акана чивеламан или чивеламен, со те размислина, акалестар. Со те размислина, кед сием верниконсар кова исто, кед насием амаре верниконсар да кова исто. Ама, о мунафичко карактеристика, сојтани, кед сием верниконсар сием. Јавер, кед ачоваја кор амен амаре шејтанен сар, тега ни сием скрос јавер. Скрос јавер.
Aganate mu kelma man korkori mire şeytanen sar. Razna şeytanlık koja ki mi go djavola. Amen akava janena sar prevedin gemle. Ke jana e munafikon sar, ke jana e nevernikon sar. Odo tekerina la fie nevernikon ke mvakerina e nevernikon ke amen siem tumen sar. Odo aici maciven tu mare gogiate. Amen samo gelem e muslimanen te şunani. İsiyasa şaya yarda telel pe akava edi. İsili maşkara mente asavke. Avola shunela tu tiro dersi, palo dova jalava kerala. Me samo shungumle, me sium tu mesar, me zaten lena na shunavale. Isini mashkaramen e peygamberes kya kava kergele. O mushriko ya kergele. O ebule hebia. Ona e penjarutne mekanska mushriko ya kedingepe iva kerge otavdije koi kajal e peygambere te shunel ka kaznilale. Значи, никој нас минала пе. А кај тани мушлиско идеологија? Мушлиско идеологија сојтано те забранине еманушенге те джанте шунен јавере ходжен. Мушлиско идеологија те вакерен некаске маджан машунен Елведин Пезич, машунен ака нас спомнењуме манушес Корана, машун джан ме вакера на ме ака вакерава пегамберески идеологија. Джан шунен. Тега ника джанено чачипе. Джан читинен Библијада, джан читинен и Тевратида, джан читинен Зебурида читинен, джан читинен хиндуистичка лилада читинен ем последно Куранида читинен. Соске изабрена ставолата ромушти кола вакена машунена да маджан те шунен, соске ола джанена сине те джан сине те шунен каменинен по мисливе каменинен, ила калде стар дарана сине. Те джане ходжа имере те шунен по мисливе каменинен. Забранимо, а дале ходжа машуненле. И акајата ни проблематика. Ама сокере на сино муштикоја? Сокере на сине жена? Ракјате ке да вода сине? Соске о пегамбери ракјате читинала сине ко гласо о Курани, одолеске да амен ко акшамија емијацие, читинаја ко намази ко гласо. Соске читинаја? Соске дозволимо амен ге ракјатете амаро гласоте ваздалеко ко читиве Курани ме камејате читина, соске ко платне авена сине исто муштука шунена сине Курани ем после менена сине пегамбере ко мајтапи. Ама паро сине ленге ко акшам намазијате авен, значи ракјакере намазијате авен те шунен, одолеске до пегамбери вакела кана читин ко гласо Курани. Джана сине пегамбере те шунен. Ја кана свако е исима ко лила кава таро таро акава таро ек бут пенџарутно Мухаммед Хамидуллах олил ки историја е пегамберескери пишнила оанава е мушрикон гереда кој джана сине ракјате е пегамберете шуненле. А дикена кана машкар 5 дена лафи на наџаја на ете джате шунале сар неко амаре ке ракаџа ама ракјате джана сине шунена сине пегамбере и после сабаиле иранена сине. И ке диранена песине сабаиле кој ек друма аракјове на сине. И ваке се валлај тогаш хана сине упрал лат уза, упрал ленгере кипја хана сине совол, и ваке на хава совол упрало лат ему уза дека мета и сана не те джабише те шунавле. Ако вас сине мањо последно пути со гелум те шунавле. Дикена? Е акавај и проблематика. А веа шунеа после джајатуке. И вакереа, не само шунава, ама насиум ленца. Мунафичко. Карактеристика. Мена вакерава, читинен дешу штар тоа етитаро Курани, и ектаро мунафичка карактеристика, тали акала. Сои, палем чите, кед каракемпе е верни консар, вакер намен симплуменсар, ама кед ачовена е шејтаненсар, пире шејтаненсар, олова керна на амен ли лемнен ко мајтапи, ајде да вакере навенке. Амен гелем ко одова лајф одоте, ли лемнен ко мајтапи ола на джане на ништо. Буд шукари пекерја, баро шукари пекерја, ко мајтапи ля. Текерја на кава, тега не си тоа е својствено мунафикоско. Текерја на кава, геланем лилалне ко мајтапи. Соске ајти вакерала, оја амен сием туменсар, амен оленсар салде алај кераја, ко мајтапи лајале. Амен на не амен ништо јавер. Еке амен дека вас случине напе. Авена, Андре, фрдена амен гелафија, мислин дека амен ола лена амен ко
Maitapi, mistinena дека јар. Ама о ајети дешу паншло, о Аллах ленлелален ко Аллај, о Аллах ленлелален ко мајтаплуко, намен. Ленлелален ко мајтаплуко, о Аллах. Хем мукелален теджан, те пирен ко ленгере, те пирен ко ленгеро бипа кјавутно друмо. Ајде, четинаја одешу паншло ајети. Босанско почминаја. Аллах njih извргава порузи и поддржава их да у свом неверству лутају. Аллаху јестехзиухум бихум ва јамуддухум фи туғјанихим јамехун. Значи, о Аллах лелален ко Алај, хем мукелален теджан те пирен, мукелален ко ленгоро, агар вакедо, ко ленгоро бик па кјавутно друмо, одоле гоѓаја мукелален, теджан на одорика. Ајде пути германско. Bismillah. Gott wird ihnen ihren Spott vergelten und wird sie für eine Weile in ihrem anmaßenden Hochmut belassen, blind hin und her stolpernd. Okay. Дешу паншто ајде читим ја? Ja, ај пандек буди. Gott wird ihnen ihren Spott vergelten und wird für sie eine Weile in ihrem Anmaßen Hochmut belassen. Hochmut, znači ko baripe, blind hin und her stolpernd. Znači ko kore te piren, nemen hem. Паншто ајде, Те'вилатул Кур'ан, Maturidi prevedilen aleger. Allah da onlarla istihaze eder ve azgınlıkları içinde şaşkın emkolengere azgınlıkoya şaşkın imukelare. Kolengere azgınlıkoya, znači jedva solengoro nefsi tano azgıni, kolengere egoizam, kolengere ljubomore, kolengere sartva kerav, odan nasvali pe kolengero kalbi suisilen mukevalen agar. Ајек бути босанско или босанско читинге? Ја, македонско. Тајте дика ов са превединга о Хасанджило. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кар превединга. Иси пандек македонско или само јеки си ту? Иси ма пандек македонско таро Ариф Рамадани. Окей, ај читим прво менге. Ајде читинален со. Хасанджило. Аракен менге пандек босанско мисля дека и романист. Мливо, кана. После, мливо. После читиме. Шашкани, хоџа путена сојадва шашканите објасне сар Дилино, нели? Дилино. Нане, мануш со на неко друмо. Дилино. Бисмиллахир-рахманир-рахим, дешу паншто. Нанеле, сартева керав, којек тан кован наштитара кел излаз. Германцова Кирилак Сакоро. Бигок јако романуш. Алјарда шајтева кера, ја. Германцова Кирилак Без навигација. Без навигација. А двата нари поинтересно. Бисмиллахир-рахманир-рахим, дешу паншто ајети, македонско читина иншаллах. Таро Хасанджило, бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллах нив ги исмејува и ги пушта да талкаат во неверството нивно. Сада калу лази. Ов неверство макатена макела неверско, него мукела макела кога шашканлуко мукелален. Значи кога енгоро делалети киленгри заблуда мукелален. Соски дикен умануша те на не објективција на шти правди на теаракен. Умислила од ова со овџа не лофтано ко право. А кате и проблематика, о најбаро проблеми машкара мен деко човечанство и од ова со амен џанаја мисли на дека си ко право. На, праларен шунен ја вер странада. Цикловен ја вер странада, тега никаде кентали си ко право. Објективција. А кате делале исто таро Ариф Рамадани и Аллах нив
им се посмејува и ги остава да талкаат во своето безвредие. Безвредие. Genau. Океј. Босанско и си јамен пандек босанско? Јавер? И си има кана трин преводи, ако те... Ајде, бисмиле. Од шпаншто ли? Одеше панш. Пенела, ајде, прво бесим коркут, пенела Аллах njih извргава, порузи и поддржава их у свом неверству. Мухамед Механовиќ пенела, Аллах се с нима изругуе и пуштајуќи их помаже им да у својој осијености лутају. Те лутинен. Значи те лутинен. Нажавде. И си панајек, Ајде. акава Рова Translator Center, Аллах се с нима изругава и оставля их да у својој арогантности лутају. Акавај. Онај шукар. Онај паше. Акавај. Хоџа, Да прекути. Пандек путичитинле, Романи Софра. Аллах се с нима изругава Сокирала и оставля их да у својој арогантности лутају. Каква арогантност. Акава. Со машкара мен дисијаме. Акава делале Механовиќ, нели? акава етки Рова Translator Center во Енглезија. Хоџа, фалинена Механовиќ моментално но најшужо кова превод. Ман те пучен ман Енескарич. Акетано Механовиќ и сима. Механовиќ. О Механовиќ и ти џум. Ѓало Механовиќ. Енескарич. Ти си ту мене Енескарич, роден Енескарич. Ајде италијански кој си нема менде баквесус. Хоџа, kad čitinavi italijanski, ама kad ti si jek životi, znači ko romane, sartu se objasninjale, znači a gardela o italijansko, bušukare. Ja? Alla si burla di loro. Lasa che sprofondano nella ribellione. Accecati. Znači, o Alla vakirla, o Alla mukjelalin vakirla, Бута Андре Песте, значи ко пиро делинипе, хемба керла мукелале, значи коленгоро королипе. Королипе. Ма аква арогантност. Аква со преведен ѓале коленгоро арогантот, азгынлык ко оматури дива керјале скоро преведен ѓао лафи азгынлыко муклален. Арогантност. Азгылни. Никак на Ме ете. мислинава да кава хоџа делале, Аллах се с ним изругава и оставля их да у својој арогантности лутају. Матури дија кова керла. Значи, Читаторо Мехмет Окујан, ајде. читале ко македонско вакрила као. Аллах им се посмева. Тој им дава можност, тие се валкат во својата злоба. Ja. Акана, акала мануша, колата не акала мануша, акалата не одола, кој мислинена дека изигравинена е верникон. Мислинена дека ховавена е народо. А катеа медашајтовав. Некен медашајтовав. Кетшун кере ме шејтаненсар, керава манге соме мангава, со манге ојдинела, кетшун ме коркори, ама ке дикловава сар имами те презентери на ман, те гани ме керава ман. Туменге јектаро најшукар имамија. Ке та раклевава верниконса, верниковава. Не? Акана, о Аллах вакирала манги, акана со вакирала Аллах, о Аллах му келато ко тиро арогантност имер. Кога тиро арогантност му келато, одо теа чове. Тут, амен палем лајален, ки хајгара. Чаче хајгардатано. Верникон сарциен, и амен објасни најаленге о ислами, и ке джаја кере лаја ки хајгара, вакер гемленге ола, шунге амен ола. Гелепе, ко поленгоро друмо. Аллах, амен изигравина амен. А дали сега треба да те пазина, пралален. Ставе карактеристики и си амен ке цием манушенца, ем саве карактеристики и си амен ке цием коркори аменцар. Те амен, мени најамен,
Тегани о Аллах, амен, поправинеламен, пазинен, макере на савке букја. Соске текерге на савке букја, тумен сиен мунафикоја. Тумен нас иен верникија. Ме джабе тева керама најбаро вернико, ама керава исима акаја карактеристика машкараменде, или па исима акаја карактеристика машкар туменде. Одолескеда. Кет шунена ходжен, или кет пратинена ни саве ходжен. О прво бути задатак или задача со мету менге кадав, ленгуро приватно живото бе харица. Ленгуро приватно живото. Лескоро понашај авријал. Тоест лескоро понашај кокер. Лескоро приват испитинен. Мама керен му какана ов приватна интересинала мен, ама шун лешу же лафија керена. На, Аллах вакирла, нимете кулуне малете фаалу. Макер лафи нешто со на неако тан. Меакана туменге какера лафи таро нешто со изабранимо харами, а ме керава дава харами. Ме туменге ка забранинам нешто авер, а ме керава одова. Ме наш ти нешто те керав, тева керав туменге, а ме те на кергюмнен. Ева асхабија калава керге. О асхабија коленгоро предавања кава керге. Ме на керава нешто, саджи додека ме одеа бутина на валакотхан. Од кед мека на валакотхан, тега ни мешај туменге те предаинав. Еке. Амен. Јек сием сикле. Секогаш ја веренгере махане те рака. Ама мари махана никад те надикала. О прво нешто Аллах вакирла чистинту ту првотари одеа махана, циде тутар одеа махана со иситу, па послем воспитин те народо. Имер, пегамбери. Аллах джелешану прво е пегамбер, воспитин ја тоа праведно. Па после народо тоа праведно. Аллах джелешану прво воспитин ја лескоро морал, прво овко лескоро карактери, лескоро морал тоа шукар. После е народо. Наш тие румимо мануш што сиде румимо карактери, румими биографија, те олма роводич. Соске салде соске шукар керела лафи. Прво задатак тумаро сој свакој е коџа сој клола. Дали о Америка одо. Пралален, ти миро приватно живото на нешка. Ма прати нема. На не потребате шунакале хоџа. Ле скоро приватно румимо. Не? Машо не. Тегани на неа мари пракса пегамберески пракса каја. Ко народо тева керав? Авер, кеда чавава мире шејтанен сар, теовав, авер, на. Ме прва комангава тоа ки ми бути, ме прва комангава тоа ко приватно живото, ме прва комангава тоа ко ислами, ме прва комангава тоа ко продукти, ме прва комангава тоа ко мире лавја, прво манде акава, после ме народоске касикава. После ме народоске касикава. Ама, иншаллах, акава халилен со мангава те вакера. Дешушов аедико последно. Прво треба тоа чороро, кајра наптари, прво треба тоа чороро, а после тоа зависа таро барвале, тек тогаш ка примине одини. Со керге пегамберенге прво о Аллах, прво воспитингален, олатовен воспитиме, послем дингаленге пегамбер лукотове. Ани одма пегамберина дингал. Ме агерва керава. Прво бути, најпенџарудни бути, или сарва керала пеака на македонско или романе, со дингален о Аллах, те керен о пегамберија. Со керге о пегамберија бути? Сави бути керге? Овчара? Браво! Прво овчарија си не пегамберија. Прво вакерге Аллах, прво воспитене хајване, после. Каве комануша. Сарам да беш прво хајване. А мене овчарен дикајален сартева керава. Дикајален пут просто, не? Буттеле. Пралален хајванен сартолту. Ама авдие чачеда бут поколај хајванен сартолту бути. Неко мануше. Манушен сар. Агар менин јапе и ситуација. Ама, еке, агаро Аллах воспитине ламен. Yani peygamber reskeri
Обавеза сине, Асавки. Ја канав пишине намаре гледаче од Давуд и Ковачи сине. Ја синелен сај пегамберен синелен занати. Сао пегамберија бутикерге. Ми си има цитати ја калеста. Сао пегамберија бутикерге, тариодеа бути сола керге пе народо хранингелен. Авдие амен у имамија занати бутикергем амаро ходжа луко, амаро имам луко. Амен да Вос аменда амаре фамилија нахранина јален таро ходжалук. Иакате кове гре, тегани од дини ково фалч дини, ховавно дини тегани. Соске зависи неата родова дини. Ебу Ханифа, сао пегамберија, кана Ебу Ханифа ломанге ки годи, сине мануша кола на зависингета родини, пралале. На зависинге, на пробинге ола, ко Аллах ескоранавте ховавенем те бикнен и о продуктите бикнен за тешајте обстанинал. Ола надиклякава, него ола бутикерге. Ола бутикерге. Занаати сине сај пегамберен, са букјаја сине. Амен авдие, оходжалуко занаати амаро. Ја додески амен макерајату менге, кој навала панч вакти ако намази, ки џамија, нанеле исто се вапија. Мочороло ходжате да те джал бутите керал сарманде, па нека вакерал, па ме посем ку джаво делео джаски ка вакерал, ава панч вактија ки на ко намази. Халилен масомангават вакерал? Халилен или ла? Те повторнав па? Баша јостир, ја не су вакерала, ходжа. Баша кали ситуација. Вакерала, али вакерала добро кај ќе дереджате вакерала ко џамиете вакерен, Тегелан вантари џамијете кине нешто, нали добро ка се вапе ако со ки џамијете џате кине, скине лиси ко џамије продавнице. Продавнице. О се вапе ки џамије, браво. Те кине ки џамија се вапи. Аквам е оџаваренге вакерава. Нормално ходжа ка вакера лавен панч вакти ако намази. Со скелескри бутита не оде. Сој панч вакти ти клоко намази. И те на не джемати, тега ни мора, те чи навен не скри плата. Деале скри бутија, деале скри екзистенција. Не скри екзистенција, не скри кела авен панч вакти ако намази, авен. Ама, Струка. мема керава, адама ходжа да, нека джал ки бути. И после ки бути да нека вакерал, авен ко панч вактија. Или ка вакерал пралален, саро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селлем со вакерја, Тумаре кера ма керен гробија. Соске? Тумен ко кер да намази какълдине. Тумен кере да какълдине намазија. Намангава очачи петева керам некогаш. Пегамбере скоро предај бе одини, воспити бе одини сине кълдинен намази. Кај товен, о намази ко вакти кълдинен. Кълдинен. Кини валикове, кини валикове. Се кълдино намазне, не ти ди кълма никој ходжам. Кере да те сјан, кере да кълдин намази. Не ти ди кълма никој не ди кълма, ки џамија сар не ди кълма. И еме виско династија, анѓа јек хадиси. Кој ка кълдинел ки џамија намази и силе бишупан се вапија повише за разлика кере. Си хадиси. Оджака на тиклова меакава те негирина влековав. Диго оджа негирина. На пралален на негиринава меакава. Тамам и сјамен хадиси. Амма акале сева пенсарам тумен кергенамен насвалеја. Насвале. Сомете сјум кере. Јадва со джала ки џамија повише се вапја ме кере. Соске те джале оджаске џематите керел. Соске оджава керела авен ко панч на нелеа вербути. Ака на кугем ко чинавен макате, ја? Кај клювен баре критика калеста, Сти мене на ја палал. Иран туки тема, ходжа, ајде бисмилла. Ја, одеш и шофто, ајди. Бисмиллахир-рахманир-рахим. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم. Шуне накана? Споинен, акава последна лафија со вакергу, споинена кале ајте ака.
أولئك الذي اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Сокерен ола, еке олата не одола, кова очачутно друмо, бикнелале, тиджарети керала, тиджаретухум, бикнелале, баши ховавно друмо. Асавке манушатане. Со очачутно друмо, бикнелале, или за замена керелале, заменинелале, соја јеке ховавно друмаја. Ленгери трговина, сола кергела тиджарети. Ленгери трговина, сола кергела, на анѓаленге нисаво кар. Но да виња нисаво кар. Ола на ракле оправилно друмо. Ола чаче на нетар оправилна друмја. Микичма банѓарела. Микичма банѓарела. Ајде. Читирен босанско. Бисмилајрахманирахим. То су они кои су заблуду узели уместо упуте. Али им njihova трговина неće донети добит, Етанеле нисам користил. jer oni uputu nisu sledili. Хајде ек пути германско. Акавајтано рова транслейтер на небесим коркут. Окей. Окей, после шај обесим корку да ки крајка. Bismillah. Denn es sind sie, die Irrtum im Austausch gegen Rechtsleitung angenommen haben. Und weder hat ihr Handel ihnen Gewinn gebracht, noch haben sie anderweitig Rechtsleitung gefunden. Паро. Denn es sind sie, die Irrtum im Austausch gegen Rechtsleitung angenommen haben und weder hat ihr Handel ihnen Gewinn gebracht, noch haben sie anderweitig Rechtsleitung gefunden. Ола керге тижарети. Ола керге сарва кела бе трговина единеја кана. Ике на мени ој мамија со керге макана. Трговина единеја керге. Валла мендар керела лафи натаро мунафикоја имер. Амендар тутар керела имер. Натаро мунафикоја. На мачива кава ети ки корпа е мунафикоске. Чивле кото калби. Менинту. Хајде ек пути македонско, кои се доте? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Онаквите патогазот всушност го заменија со беспаки. Оваа трговија никаков ќар не им донесе и оние не се како упатените. Садакаллахул азим. Што превод? Ја, џајам италијанско. Bismillah. Sono quelli che hanno scambiato la rete guida con la predizione. Il loro è un commercio senza utile e non sono ben guidati. Садакаллахул азим. Си јамен некој авер, слушајте читнува авер. Превод или на неаме? Окей? Нормално и си ходжа, ме фламанско шате читаме, Ајде, ама бисмилај, па читаме. нашти. Моментално нас кере. Окей, ама авер пути спреминен ту мен. Шај фрам. Иншалла. Шај фламанско агер пути да бучукар делале, само диклум ки сигате делале, демек ола со водинге. Демек водинге ки пиро адава джехалети. Окей. После јавет пути која ковеш, ме макера француско би мангавато, француско изорали чип, не? Енглеско требала тоа ламан. О енглески изорали чип. А зла чибијата не, а менги исто потребна. Дешушов тоа ети, о Аллах со вакерла. Еке олатане, улаике левине штараву далале. Кој тане одала? Адалатане кој очачутно друмо, бикингеле, замена кергеле, баш ја ховавно друмо. Значи, ола со керге тиджарети, трговина керге единеја. Пралале,
очачутно друмо. Ека на соиклола, и си чачутно друмо, еми си ховавно друмо. Нормално. Сарсо и си оригинал марке кошеја, а јари си фалц марке таро иста шеја. Фалч марке таро шеја. Меја јарва керава ту менге. Шајли о Гучи, или сој си саве марке и си Луис Витон, шајли ко пазарите кинелле? Шај, ама джа свесно кинеале дека на не оригинал. Свесно джане. За чачутну Луис Витон те кине. За чачутну Гучи те кине. Одавај оригинал ле скоро. Ека на шунен. И си амена катек оригинал дини, чачутно дини. А мен ту мен ге бикнаја ефтино дини. За ту мен, те стара ту мен, те ловина ту мен, те ловина. Ја мен сова кергем. Кој каджал ко хач, ака на јек пример кадав. Ама ту мен и мукават мен ге точке, и ту мен пере надла точке ко тумаре го ја. На штимете пераме надала. Кој каджал ко хач. Какерело хач, салескере правилно обреден цар. Кобор гюнахија товелде. Кет ка иранел петаро хач, тано исто сариек тикно максимикова биоангела тари тикна, тари утроба диакоро бизо гюнахија. Поколај акале стар нане. Валлахи, биллахи, таллахи, поколај дини, полесно дини нане. Сака керав, саоруму ме буќака керав. Еманушенка ховавав, еманушенка монополиринав, еманушенгоро хакко кахав, ечороленгоро хакко кахав, кавал кохач, каджав, качистинав ме гюнахија, кавав одота, чисто паки сариек, максами ту ме накавалилен правален. Адалеске мудар ги оваја течак кохач. Адалеске мудар ги оваја течак ки умра. Правален, ака насо кергем, тиджарети кергем. Сар преведингем о тиджарет, трговина кергем очачутно дини, бикингем не туменге, ефтино ховавне дине. Аме на кавадава кергем туменге. O Allah Celle Şanuhu taro Ramazani, Ciko Ramazani kosela tumare günahia. Kobor yek more so kerela penja. To voltu günahia. Te postinjan omasek Ramazani, o Allah tire grevia kosela. Eli pa. Bukhari hadis, Bukhariya. Te çitingen o zikiri. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyul azim. Te çitingen akava zikiri. Na canava kobor bare günahya to voltumen. Na canava kobor bare günahya to voltumen. O Allah tumare günahya kosela. Eke. Koika kıldinel ona. Eke zikeno hovavno dinjakana. Amen baziringem amen. Amen vospitingem tumen. Yeke bukaya kosle satma. I normalno manušakava kolaj. Ama na. O Allah nama kerala o dini bazirinla petaro haç. O Allah nama kerala o dini bazirinla. Samo namazi kıldim. O Allah vakirla gel. Si hadisi kaj so amen ge citrinena. Bu tođe. O Allah taro namazi ciko namazi. Satumari günahja sotumen kerenalen koselaren. I gotovo. O manuš normalno palo namazi kaže, ali kahova velketka bitnelo vrta, kavel palem kakal dinel namazi, kosle u günahija. Ha? A kva je jeftino? Amo pravilno dini kirala ja. O i dini, i religija, o islami. Na ne bazirimo salde ko namazi, na ne bazirimo salde ko posti, na ne bazirimo salde ko oruči, na ne bazirimo salde ko hađi ki umra. Nego bazirimo i ko tiro ponašaj, ko tiro keri belafi, ko tiro ahlako. Yani, ko tiro hajbe, so haja so pijeja, ket kava kod la etja, kap hagela mare kičme, so haja so... Ha? Искреност, искреност. Аз кога маруи? А кава јо правилно дини? На не салде намази. O namazi, te tu na netu čisto ahljako, te tu na netu čisto moral, tu
Соџабе кылдинея намаз. Те тудна поштујнеја те дија те даде. Соџабе кылдинея намази. Те тудна нету фамилиарна односија. Ту соџабе кылдинея намази. Те тудна понашинеја ту те комшијаја шукар. Соџабе кылдинея намази. Или соџабе джаја ко хаджим. Ака на мате шунгјолодова негири намо намази. О намази столб е динескоро. Така кера стубо е динескоро, тачно. Ама нанесал де стубо намази. А мен бикингем ту мен ге ефтино дини. За замена. Таро чачутно дини. Таро скупо ем чачутно паро дини. Бикингем ту мен ге ефтино дини. Сој, ака на почмингем ки умра со джаја. Ки умра добором народо мангаја те кеда. Кохаджи добором народо мангаја те кера. И амен цитирина саодола хадисија кова и чаче агертева керав уйдурди меко ислами салде те цида популација те авена менсар ки умра за те кера и трговија тиджарети те кера. За те кера трговија. Ево Аллах, аква ети на читингјале мунафикон ге имер, аква ети туке читиналале, ма убедине народо агар. Ма убединеле. Шајакана критике ка добина, шајакана ка керен ма резилија ка лестар. Ама пралален ме, уи мерија кавана ва керјум, валлахи бил, ни ме го јатара кавана и калавале. Него ли ме ва керава, о Аллах со ва керала. А мен о дини, о чачутно дини, за менингемле, трговија кергемле, е ефтино динеја. Кова туменге, јеке хадисеја, ма кергем сау гунахја туме реко слетане. Кова амен туменге, јеке ибадетеја, Лейлетул кадерея сау ѓунахја кослемнен. Је кера мазанеја сатумаре ѓунахја кослемнен. Керен сока керен. Авен. На. О исламитано цело дживди петете дживдинеле. Сар со требала. О исламитано од почеток джико тиро мериве исто теове. Бизи нисави промена. Управ туте, не? Екана халилем јакава ајети Аллах джелле шану каскева кералале со кергемамен пандек пути еке олатане одола кова очачутно друмо чачутно дини бикингеле за замена кергеле баши ховамно друмо кер бешен керен зикири сакерава лафи на самое одженге давет чиенге шејонге шејија шејо којтане шејова керала бешен керен ла илаха иллаллах цело рад зикири готово. Тумари бути макълдинен намази да. Готово. Решимо тумару проблеми. А ква шунгемле. Ква никој не штитева керел манге на ходжа кана на изводингума кава воспитимосиум си најар. Воспитингјаме најар. Сој јеке келимите ухидеа, јеке зикиреа завршингем амаре задаче према ламаро Аллах. Значи завршингем амари обавеза. Сој каджа китекија какере зикири и готово. Завршимо. А намази? На не намази. Оручи? На не. На жена сум? На не. Аловена? Ефтино. Огучи ка кинеле ко пазарида. Ама свесно кинеале. Фалш. Еке амен да ква мангавата. Свесно одини бикнајале туменге за ефтини пари. Мангеа дженнети. Кава кодова ајети, мисна суретул бекарета но ајети. Ка хулено мелеко ја те бикнена менге о дженнети. Кет капучален кобори о дженнети, тири слободна воля. За замена ти речив ти паскор. Значи на не ефтино. Целото дживди пе. Целото дживди пе тано о дженнети. На не салде намазија, на не салде зикиреја, на не салде умраја, на не салде келимите ухидеја, на не салде зикиреја, те беше одоте ем зикирите кере. Халилен малјакава, о намази, о ислами силе бут обавезе. Обшествена бут обавезе. Мерело пегамбери, по последна дивеса, о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Канакел тари дуњаја, накерла джала перомњаке хазрети Аишаке ем сапире ромњенге. Ко хаджетул веда, кој читињао хаджетул веда, кала лафија и си е пегамберескер. Ке читињу мангледер, биш берш де шупанч берша кала акаја худба туло насипине која штеринен макаја худба цело те читинавла. Префектно худба цело исламитано Андре о пегамберо последно худба хаджетул веда со икерја.
Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem calaki Hazreti Ayşe vakilla. Miro na vakilla peygamberluko. Miro sarrom. Miro Romi, znači Rom. Angjum li tuke mi obaveza sarmorom. Zadovoljno silijan ni tutaro miro од ова брако со амен дујđене дживдингем. Задоволно сијан литар од ова ромипе са ромметуке со кергјумле. Задоволно сијан лија. Аиша. Те туна кергјан манге халали. Валлахи биллахи акавалафиси. Те ту манге на кергјан халали манге дженнетинане. Пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем таро перомња акаваро дела. Сои те ки крајка те вакерен. Oromnya tu anjan tiro peygamberluko tu anjan tiro romipe kotan akana vakirya erahat isim akana temulum da isim o cenneti. Pralalen ameno Roma tejate puchamare romnjen prette na kai dunjaja. Zadovoljno li sjan toro miro romipe tamo romor miro dživdi pesar rijek rom angjum li saudova sotuke kergjum. Te oynava kerja halali keravatuke em anjansa vallahi billahi cennetina yani. Namazı kıldıngan. Orucu kergan. Haccı gelen. Peygamberi nakera vallahi fitar umir. Peygamberi calatari Hazreti Ayşe akavallah fi rodelal. Haccetul veda çitine. Akala la fi akara kene peygambereske. He akana mesari imeri. Ena rodoske. Angjum sar imami sangjum mi rezadovolstvo ama me familijake nanjum. Na samo taroti romni, tarote čaveda kove pučlo. Trebalo da te pučete čaven. Taro miro dati pesar dat. Angjum ni mire obaveze sar miro dat. Upravo tu mende. Te očaveva kerge halali kerajatu ke jamoda tu anjan halali neka voltu to četneti. Ama teva kerja namoda. Tu muklan maki ulica. Tu mange nisavo hayiri nadingan. Yani pazine nakava kul hakko. Akava kul hakko. Citinenko sao kitapja. Sađi dodeke kuleskuro hakko na platineja naneni dženneti. Odoleskja menko dženaze namazi akava čiti. Pučaja sine, opurane hođi akava pučena sine. I sireli akale nisavo kul hakko. Akaleske prette kildina o dženaze namaz i sireli sa borč. I sireli nekaske tiranel nešto. Te i sile kul hakko taru kuli. Kildinja panč vaktija namazi, neka kildinel. Ama mo hakko neka iranel. Prvo, mo borči neka iranel. Gelo ko hađu, panč hađija neka hađa. Mo borči neka iranel. Mo hakko so haljasar kuli rodavale. Šune save obaveze i sijamen. Te o peygamberi pučle Hazreti Aisha. Iakva man bangergami kiçma. Vallahi ket çitingim akava hadisi peygamberestar. Ket gelo te pučle Hazreti Aisha anjum nitiro hakko sarjek rom. Me manči jummaki. Situacija, me te razmisli, nafte džavav dijeme romnja te puča. Co dževavi kalav. Celo dive ki džamija. Celo dive bavin jantu. Temanu žensar. Celo dive. Eki akava bangarela meri kiçma. Mansari meri bangarela meri kiçma. Akava trebala te ove realisti te vakerele. Akava trebala te ove čačutno imami akava te vakerele. Kobor obaveza i sima. O islami na ne saldo namazi obaveza taro namazi. Akva šel puti vakerjum i šel puti greška halilema. Mislim da ka mesium protiv o namazi. Nasium protiv o namazi. Mesium e namazeske. Te kildinale. Ama i sile ja vero obaveze da dale namaze. I sjamen bud pobare obaveze nešto. Prema lamari familija, prema lamare čave, prema lamaro opšestvo, prema lamari okolina, prema lamare hajvanja, prema lamare rastenija, ka šta.
Исламина не, јагана месо сакала и калдиум, сакала обавези и калдиум, јек обавеза дингиум тумен намази калдинем, екјакава ефтино, екјакава ховавно дини, или па са обавеза си дингиум, чак мануша си со намази на калдинена, ама ќе умра джана, мануша си со воопшто на джанена со ја умра, ама си дајра тумен ќе умра, те авен ко хаджи, те авен со скиодо тетане амаре користија. Пралален, пред те джанки ќе умра. Пред те джанко хач гелени пуштелни тумаре ромње. Керејамен ги халали. Сакава со ме кергумле. Саме дали ман личи нема ман теджав. Ко Аллах е скоро кер намазите кълдина. Дали ме да ја обавезам. Сар јек муслимани, сар јек вернико, кет кадикави кјаба, англал и кјаба јек намазите кълдина. Англал. Аллах е скоро кер намази. Пуштелни тумен бе пралали. Мана. Важно те джав и кјаба те дикав, те сликина ман, отавав и те керав, те бичалаво слике те олма, сеске меда гелум, ки умра. Ке дирона матари умра, дева ми амаре дживди пај, дева ми амаре проблемен сар. Соске, каджав ја вер пути ки умра, палем како се опе мире гревија, соске оджо и мерива кергјакава. Ја, нали ни со проблеми. Ка плати на 1500-1600, кобор коштинла и умра, меда на джанама. Ка плати на каджало те, ка реши не опе амаро проблеми. Еке Аллаха кава макералали. Ама, и си амени авер обавезе, адла обавезе читинелне тари, хаджетул веда е пегамберескери, последно худба, англедерте на кел тари дуњаја, со родингјап е народостар, со родингјатаро асхабија, со родингјатаро перомња, ем со родингјатаро печаве. Додека олана кергелеске халали, оваќе манге да дженнети сар пегамберина. Манге да дженнети. Ха? Амен, саво ислами, туменге, авдие, бикинге. Амен, и замена, е чачут не исламескери, и калгем лако ефтина пазарија бикнајале туменге. Огучина е, оригинал гучина е ти колко пазарите бикнајале. Ишаллах алимен со магавате. Ајде да те завршина, кобор време си ем. Тамам, хоđam, ме била кра феноменална кла, поготово дуи последна емисија, гигантична, та не само те навиднаки брзина, кои со мене почетак. Бута чолам гласо, ме глас на жица финалалем. И че не проблем те речи мене джанаја, да, ма стекер. Значи, колото ми реприза, кашете пратинелна субота, иншалла, ко YouTube, каму келпес, затешај палемте дихен од први, YouTube, значи, тано е сегулески коанав, значи, Рио сегул сали, кадикен, значи, и реприза, хем кој со мангела, значи, шајте копиринел, те бичален, те делине на не проблеми, колото ми надаја могучност. Хоđa, пред те завршине, морам да те навидна, јек бути матол погрешно сватимо, о намази те ранале, значи на два намази това крај дека на нетано, него ами ги потребно намази, со објавиме ами ги кој ги бут суреси ставно пан што ајети, требало истовремено, значи те о намазите мени неламе. А кале стар само харите ово, те шај тоа појасно. Извини каму чинавте конакаво. Ми мислам дека оленѓакава са јасно, сакава објасним гем неколкола предходна дерсија. Окова кој мангела фалчте халјовело, фалчка халјовело, Алла којакава китапи спомнинѓале. Окова кој мангела чачипете халјол, ка халјол ма чачутно. Јодолес ке ме замолинава тумен. Кет шунена мире дерсија, кет мангена те шунен мире, кувен чисто не није тенцар. Кувен чисто не калбенсар, правде калбенсар. Бизони саво хасети, туло хасети на прифатинео дерси. Почминеа манге махане тераке, почминеа тева кереке таро намази кергјала питаро, хач кергјала питари умра, на пралален шунен обрачи таро тумаро хало и бе барија керенне, матово тикно обрачи, матово тикно обрачи. Јани обрачи барија керен харица. Те манглен те халјовен. Ама те на манглен нашти да мете ава винкаја те чорав ко тумаре гоѓа. А вдјена халилен палодеш берш канело Аллах ка халјолпе. Ка халјолпе ква хоđe и мери сова керѓа. Или сар ов тефсири керѓа кала аетија. Сар образложим ја кала аетија таро Куранија зимушани. Јодолеске да мани симан
моментално ќе даде тримбаре проектија. Значи доборомци ќе обавеза тримбаре проектија. Тај сесија ки џамија продолжина о проектитаро читимјанни о Курани. Тај са палем керавалафи, палем оптеречи мосиум мегласоја, четврток о најнево проекти, о панле странице е историјакере, префектно проекти, Корома прес кердој, не, префектно проекти, о чачи пе исламескоро, чачи и чачутни историја, таро повишето историчарија, саро ласине сар дикле, те манглен, те овен објективција, те манглен, те овен адала кој правдеше ренсар кадикено ислами, бујрум шунен мире дерсија. Ама те манглен, те овен панле, бујрум кодовада друмо иси. Иси Гучи, хемко пазари, Гучи или па Луис Витон, хемко пазари си тумен, ко Коране пазари си тумен, хеми си тумен, ко оригинал Луис Витон ки Франција, ко Паризи си тумен. Кај мањено доте како вен кај киненле, ја? А дале скеда, мислава дека халјове на мен,